Nangonda karigumba nangi ima babana lupa manga khak piraga ka macha ama khakki manungda thingjanduna thamlaga nakhoigi ima babana nangonda haire khalasiba masigi lupa manga asina ka se thalhallu haiduna nang matau karamna thalangani. Hey guys, ngasigi wari asisu yamna interesting oiba wari amani miyamna wari ase yam thina nungai bigani ai thajai wari asina haudringaida ai karigumba kharatang miyamda hangjage aikhoigi yamna phawraba miyamna misak khangnaraba aikhoigi Manipur gi actress Bala miyamna khangbiramlagani thajai Balagi mapok numit karigumba kanagumba khangbiba yauragadi magi birthday numit khangbiba yauragadi comment section da comment tawduna takpirau wari ase aikhoigi ningthau ama Ningthau asigi magi machanupa ani khak pokcharameba machanupa ani se yamna su fai yamna su gyan lei lairik laisu da su phajana pukning changiba ko mukhogi khunai da lairiba praja pummana su magi macha se yamna yaiba ko matamgi matungina ningthau asigi macha ani se chawshaleba aduga ningthau asigi macha se chawshalakpaga loina na ningthau asi su nongma nongmagi adum ahal oisalakleba ko ahal oisalaklaba kanda ningthau aduna khanmaniba Mana hayeng lai khidraba kanda magi di macha ani ni adubu ningthau pham na sidi ama khaktani hayeng mana lai khidraba kanda magi ningthau pham asida phambada matik chaba magi macha ase kanano ani maksu phai ani maksu gyan tai ani maksu lairik laisu yamna hai masi khallaga ko mase khanjana duna lairam bani ba mana lai khidraba kanda su ko makhoigi praja mayam gi seba tawduna phajana haibadi praja mayam buluna tawbiduna haibadi chatnabi ngak laduna ko adum chatkadaba ningthau ama yamna afaba ningthau ama ma pamaniba magi macha ani sida ma se karamba khan sige ma khangdabaniba ani maksu faiba yamna gyan su phajana leiba adumapu masigi wari se mana magi manti amada haibadi chatlaga tammaniba tamlaba kanta manti aduna haibaniba yengu ningthau kariguma nagonda masigi chingnaba leiragadi ko makhoi ani segi manungda changyeng ama yengu changyeng ama taw haina masi hairaba kanda ningthau adu gyan thareba mana haibani hoi maduna phagani haina madu hairaba kanda ningthau aduna ko magi machanupa ani do gi makhutta ko lupa manga khak piraga ko ka amamamda haibadi da thingjanduna thamkhibani ba ningthau aduna lupa manga da makhoi da sinaraba kanda ka manungda thamlaba kanda ani makta haibani ba masigi lupa manga asina ko ka asi thalangadabani nakhoi matau karamna thalangadaba nakhoi na kok thadau nakhoi lausing thadau adubu ka se thalangadabani seniba masi hairaba kanda ko ngasai gi ahama magi macha aduna khanmani ba ei matau karamna masigi lupa manga asina ka se thalal doino masi khanmani ba masi khallaba kanda mana magi makok ta ko haibadi lausing ma lakpani ba mana khanmani ba masigi ka se fattaba mayam akhoi fattaba mayam sing pochei mayam sing chena thalhallage aduga pochei paisa asina pochei leibagi si matau tara roi paisa ase su hinglagani aduga paisa ase puraga ipada pirage pirapa kanda ka su thalle paisa su hingle maram masina ningthau pham ase aigona pirani seneba masi khallaba kanda mana matau adumna tawgani ba tawraba kanda magi ani suba ningthau adugi macha asina kaidawi khamba matau karamna mana ka do thalali khambra masi fajana mangto munna tapiuba magi ani suba ningthau adugi macha aduna ko magi ka do ikoi candle amana thalan baniba mana lupa manga aduna ko candle ama leiraga laga ko ka adugi mayai da candle ado mai chukhatlaga ko than baniba thalaba kanda ngasai gi candle haibadi ikoi gi mombati ado adugi magi mangal aduna ko ka do pungthan baniba masigi wari ase taraba kanda na khoi su adum wari asida khangba ngamlam lagani ba Ningthaugi pham ado kanada phanglam lagani haina masigi piklaba wari asida tamjaninga yamna leiba ekhoi myoi base nangna phana singara phana lausing leire ko myoi bagi wakhallon ekhoi gi thamoi haibase masi su yamna maru oiba sengna harabata ko nangi thamoi da nangi wakhal da ko karigumba ko phattaba khanduna leiraba phattaba na thallaba nang matam pumada ko karigumba thabak ma tawbada ko phattaba na hanna khangani ba Kaidongai da ko afaba thabak tawraga nangna tawriba thabak ado haibadi mapum phahange haibaki wakhalche kaidongai da lakloiba ahmada phattaba hana khanganiba matam pumbada ko afaba wakhan khanduna chatlaga diko karigumba thabak ma tawbada ko matam pumbada nang afaba wakhal hana khanganiba matau karamna masi phahan bangamgani matau karamna phana masi thabak che tawba ngamgani
ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯀꯦꯟꯗꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯣ ꯊꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ